No, no vinc de l'hort. No, no vinc de l'hort. No, no vinc de l'hort. Estic perfectament informada del que passa a l'Argentina amb la producció agrícola i a nivell mundial. I think I wanna come home, 'cause I'm thinking I don't belong here. I guess I'll wait by the phone, hoping that you call, 'cause I'm so lonely in the city. L'actual model de producció agrícola afecta moltíssimes persones, inclosos nosaltres, els consumidors. Vosaltres sabeu el que poseu al plat? Amb aquest informe esperem que sigui més clar per a tothom que els argentins no venim de l'hort. Estem correctament informats i valorem, abans que tot, la qualitat dels nostres aliments. Els 7 principis bàsics de l'agroecologia. Sobirania alimentària, valorització de la vida rural, producció intel·ligent, biodiversitat, protecció ecològica contra plagues, sostre sa, sistemes alimentaris resilients, pastanaga, blat de moro, carbassó, pebrots, remolat, albergínia, tomàquet, bròquil, enciam, bleda, cogombra, ruca, síndia, taronja, poma, plàtan, llimona, carbassa, all, gingebre, patates, ceba, moniato, maduixes. La agroecología son pequeños productores que tienen pequeñas extensiones, o sea, extensiones de tierra pequeñas. La agroecología no se maneja con oferta y demanda, sino más como un precio justo. Es la agricultura del futuro. Una lechuga de producción agroecológica y una lechuga de producción común, tú la pones en la mesa en un día y vas a ver cuál se deshidrata más rápido. ¿Por qué? Porque una tiene mucha sal y absorbe, al tener mucha sal, absorbe mucha agua, se llena de agua, entonces se deshidrata más rápido, y hay otra que tiene nutrientes. Toda la planta se construyó mejor, de una calidad de cadenas de aminoácidos y proteínas de mejor calidad, por lo que se deshidrata más lento, o sea, nutre más. Entonces, desde el punto de vista productivo, alimenticio, todo, es como se debe producir, o sea, no hay otro camino, me parece. So lonely, lonely. I smile for the camera. I'm acting like I'm happy here, but I'm really not. I wanna love the... Venir de l'hort, o també baixar de l'hort. Definició: ignorar una notícia coneguda de tothom, no estar al corrent del que passa, és a dir, estar despistat. But I can't find no one to hold me down. I think I wanna come home, 'cause I'm thinking I don't belong here. I guess I'll wait by the phone.